Jamie Breeze nôl at Dan Sullivan, y bel I ganol cae. A'r bas ymlaen I lwybr, Jay Cook, yr ongl chydig yn rhydyn, a Dan Goldston yn gafal yn ddiolchgar yn y bel. Goldston y gic hir, yn cyrraedd Llyr Morris ar as heibio Miles Hart, Morris yn mynd i'r llawr, mae dyfarnwr yn chwythu chwiban. Pa liw fydd y cerdyn fan hyn, mae'n mynd i'w boced ôl ac mae'n gerdyn coch I Miles Hart o Treffynnon, wedi dim ond 5 munud yma yn Ruthin. Tacl dyn ola'r Llyr Morris yn mynd I fod yn bnawn hir I dîm Johnny Haseldin. Vita yn bolo cele allan at Callum Butler. Y bas tu fewn at Sam Jones ar y droed chwith, yr ergyd heibio'r nod. Treffynnon yn cael trafferth clirio rwan, Osian Davies nôl, mae'n dod I fewn at Jamie Nash, y cefnwr bach. Jamie Nash ar ergyd yn syth at Tyler French yn y gôl I Treffynnon. Bolo cele yn ildio'r meddiant. A dyma'r capten Dan Andrews. Teg at Jamie Breeze. Breeze yn trio codi'r bel I gyfeiriad Andrews, mae'n cyrraedd Andrews. A dyma Gareth Evans. Evans, yr ergyd yn gwiro. A Dan Goldston yn ymestyn I ddal gafal ar y bel. French, mae'n fynydd o gic gan Tyler French. Holl ffordd drwodd Dan Andrews. Goldston ar arbediad. Wel, pan mae mor wyntog â hyn, weithiau'r dacdeg uniongyrchol di'r un ora. Bel I ganol cae, Llyr Morris yn brwydro fel mae'n gwneud yn aml. Yn colli'r bel yn fanna. Dyma Harry Martin. Martin allan at Callum Butler. Butler, ergyd sydd at French. Ac yna Harry Martin yn wyllt dros y trawst. Cyfle gorau Ruthin yn mynd yn wastraff. Gwion Owen creu lle yn hyfryd ac yn lledu'r bel yn wych. A Callum Butler digon o le fan hyn. Butler yn trio mynd heibio'r amddiffynwr ac yn aros ar ei draed yn codi'r bel at y postyn pella. Ble mae hon yn glanio, Sam Jones, yr ergyd droed chwith unwaith eto heibio'r nod. Andrews, y bas uchel chwilio am Gareth Evans. Evans tu ôl i'r amddiffyn I fewn i'r cwrt. A Nash yn cael blaen I fus ati, ond mae Treffynnon yn honni fod hi'n drosedd ar Evans. Maen nhw'n gofyn am gic o'r smotyn. Evans yn gandryll. Ond I hangfa I Ruthin yn fanna. Joel Giblin, chydig o le gan Osian Davies yng nghanol cae, codi ben yn chwilio am Llyr Morris. Y bel trwodd at y blaenwr, ac mae'n nghefn yr hwyd. 88 o funudau ar y cloc. A siawns bod Llyr Morris wedi ennill y gêm I Ruthin. Davies ar bas, Jay Cook yn methu clirio. 8fed gôl y tymor I Llyr Morris. Da ni'n hwyr I mewn i'r amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm, y croesiad I fewn i'r cwrt, y peniad gan Williams, ac ynodd Sullivan I ymateb, ac unioni'r sgôr yn yr eiliadau ola. Drama hwyr yma yn Ruthin. Maen nhw'n gofyn os oedd 'na gam sefyll, mae'r llima'n di aros lawr, mae Treffynnon yn gyfartal. A'r rheolwr yn dweud diolch yn fawr Danny Sullivan. Os da un cyfle hwyr, y gic rhydd di chymryd yn sydyn, y croesiad isel I fewn, Winsley ar ergyd, mae'n cael ei arbed gan Goldston, a'r bel yn cael ei chlirio gan Ruthin. Giblin yn dianc, a dyna'r chwiban ola am gêm gyffroes yma'n Ruthin. Mae'n gorffen yn gyfartal, a Treffynnon yn dringo I frig y Cynghrair.